Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц скъолаты цӕттӕдзинад ног ахуыры азмӕ. Ӕрӕджы уыдысты Кӕрдзыны хъӕуы скъолайы. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой кӕртмӕ. Уым кӕсынц ӕдасдзинады домӕнтӕм, уыимӕ ма хӕрӕндоны куыстмӕ дӕр. Уым рабӕрӕг кодтой фыццаг фиппаинаг дӕр. Хӕрӕндоны вентиляцион системӕ ныр къорд азы нӕ кусы. Афтӕмӕй санитарон домӕнтӕ ӕххӕстгонд нӕ цӕуынц. Ӕхсӕнадон архайджытӕ ма федтой ахуыргӕнӕн уаттӕ дӕр. Уым интерактивон фӕйнӕджытӕ ӕмӕ компьютертӕ ис, фӕлӕ сты заууат уавӕры. Скъолайы кӕртмӕ дӕр фаутӕ ӕрхастой. Йӕ алфамбылай быру ивӕзт кӕй нӕй, уымӕ гӕсгӕ дзӕгъӕл фос скъолайы кӕртмӕ бацӕуынц. Ацы хъуыддаг ӕрхӕссы бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ. Ацы аз скъолайы хи хъаруйӕ сцалцӕг кодтой. Къултӕ чъырӕй сцагътой, пъолтӕ сахуырстой. Спортивон зал та бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Арӕзтадон куыстытӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццӕгӕн сентябрьмӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр баххӕст кӕндзысты. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй бындуронӕй сцалцӕг кӕнын хъӕуы скъолайы бӕстыхай дӕр. Ахуыргӕнӕндоны разамынд ацы хъуыддаг ныридӕгӕн иуварс кӕнынц.